see pilt iseenesest räägib seda sinu lugu. See ei ole tore lugu tegelikult. Suusatama ma hakkasin vist äkki 1 või 2 aastaselt. Ja freestyle'iga vist hakkasin tegelema äkki umbes, ma ei tea, 5-selt. Ja ma olingi 13, kui ma esimese X-Gamesi võitsin. Kõik olid lennuvaamas vastas ja seal taheti, et ikka peab olema aasta valima naissportlaste valimisel. Asi läks kohe nagu hästi suureks. Ma olen lihtsalt nii õnnelik ja suur aitäh teile kõigile. Ilmselt see põlvevigastusaeg ikkagi nagu üht-teist ikkagi muutis. See suur eesmärk, mis oli see Pyeongchangi olümpiakuld. Ja siin olümpia jäi minemata ja jäi isegi nii kuldmedal võitmata. Tule ole paiknika neist. Ma viskas vahepeal siin. Mis see kellegi teise unistus siis on? Noh, kuidas võitled sellistega? Miks te ei taha neid kaadreid eemaldada? Need lood ei ole lihtsad. Ma kaitsen oma ema, ta ei soovi. Keegi on võtnud voli sinu eluga käituda nagu ebaõiglaselt. Alusetu nii-öelda statement justkui. Teema on karm. Tõsine. Keeruline. Sportlane ei pea olema ainult sportlane. Neljapäeval on toimumas Fashion Week ja siis ma kõnnin ka ühel show'l ja me läheme just praegu siis Mammu showroomi, et teha fitting, et siis näha, mis ma või valida need rõivad või kleidid, millega ma siis laval neljapäeval kõnnin. Una, ole viisakas. All right. Palju sul pikkust oli? 171. Su pruutkimbuks tulevad kruvikeerajad. Sest selle laul, mille järgi sa tuled seal I'm gonna marry myself, I'm gonna be so happy together. See on natukene sellise poliitilise taustaga show. Kas kõik nagu, kui tugevad peavad tegelikult naised olema. Ja see nali on ka see, et võta kruvikeerajad on roosad. Ma ju ei saanud oma sõbranna mehelt neid, aga sõbrannalt juba ütleb ära. Ja, väga lahe. Mammu Couture'i moemaja. Ma olen siin turul olnud juba üle 10 aasta. Ma olen väga tuntud oma printsessi moe poolest, naiseliku silüettide poolest, aga nüüd on see suund läinud rohkem enesekindlaks, jõuliseks, kuid siiski naiselikuks naiseks. Ma juba paar aastat olen siis Iconi agentuuris või modelliagentuuris ja siis läbi nende ma olengi varasemalt ka teinud fashion showsi. Tegelikult eelmine sügis aastaga tagasi vist oligi esimene, kui ma tegin. Ja siis nüüd kevadisel Fashion Weekil olin ja siis nüüd uuesti. Kas sa tead, mis kujuga see lava sel aastal on lihtsalt otse? Otse, back and forward. Selles suhtes, kui sa lähed seda lõppu, eks ju, siis sina pead võtta tegema selle ära, eks ju. Mitte nagu pöörama ennast, kui sa lendad sinna õhulikustel sellega. Ja krunn tuleb. Ma alguses üldse ei teadnud, et Kelly tegeleb modellindusega ja siis ta hakkas mul erinevatest showdest silma jääma, kuni siis nüüd meil on vist teine kord koostöö juba. Proovikurvaidega on niimoodi, kui sa nagu kõnnid ja siis nad on... Peaks vaata suure šleifi panema peale. Ma ei tea, kas me paneme need või me ei pane? Mis sa arvad? Tal ei ole mitte mingisuguseid kapriise. Ta tuleb, naeratab, on viisakas, proovib. Praegu me peame pareks. Tavalised modellid on, kes on telefonis, kes vaatavad ringi ja edasi, sammud lähevad sassis. Kelly nagu vaatab alati. Ütleb, jah, ma sain aru ja kõik ja teebki. Et üli hästi. Väga tore on temaga koostööd teha. Mis sa näed siin sees? Muna neid riste. Nii. Naine. Oma munad oma kotis. Ei. Munadega naised. Selles suhtes, et vaata see kogu show on üles ehitatud sellele, et me oleme tugevad, peame hakkama saama, peame ise saavutama asju. Et ka mitte keegi ei saa pihta, siis ma ei tea, mis selle asja nagu point on. Ma ei tea, vaatame. Tuleb midagi teistmoodi seekord.
Ka selle showga konkreetselt on Kellile tehtud nagu teadlik valik, sest et kõikidest nendest modellidest on temas selline hästi pehmus olemas, mis siis on see, et ta kannab pruutkleiti seal lõpus, aga samas me tahtsime seekord panna talle selle kontrastsuse ka, et näidata, et ta on nagu väga tugev naine ka ja sellest avabki show, sest see show on seekord tugevast jõulisest naisest, kes siis peab ise läbi tule ja vee siin maailmas hakkama saama ja sellega ta tulebki femme fataalena, tuleb nagu alguses lavale, aga lõpetab õrnalt pruudiga. Nii. Proovige uuesti kõik, kuidas sa nagu kõndimisega saad? Ma ei tea, väiksena vist juba mõtlesin, et tahaks tulevikus modelliks saada või midagi. Et mul on nagu kahjuks pikkust pole nii palju antud, et ma nagu saaksin full-time modell olla, aga kuidagi nagu hobi korras on lihtsalt tore seda teha vahelduseks ja sellest ongi midagi, mis mulle nagu endale meeldib ka ja mulle üldse nagu ilu ja moevaldkond nagu väga meeldib nii, et või pakub huvi, et siis on nagu tore nii-öelda spordi või trenni vahelduseks modellitööd ka teha. Suusatama ma hakkasin vist äkki 1 või 2 aastaselt, see täpselt keegi ei mäleta. Ja freestyle'iga vist hakkasin tegelema äkki umbes, ma ei tea, 5-selt. Mu esimene võistlus oli äkki, kui ma olin mingi 6-aastane. See oli Männikul vettehüppe võistlus, ehk siis vettehüppe tornist või hüppist tornist alla ja siis maandusid vette. Siis kuidagi hakkasin ka rohkem välismaal treenimas käima, alguses küll võib-olla üksikud korrad aastas. Minu siuke esimene suurem võistlus oli SFR Tour. Ma ei isegi tea, kui tihti olid äkki kord 6 need võistlused. Kui ma 13 olin, sain kutse tiutuurile. Tegelikult vist sain isegi 1 aasta varem. Me läksime ka kohale, aga kuna ma olin nii kerge, siis ma ei saanud hüpete soogu ja siis selle tõttu mul ei olnud võimalik seal võistelda. Ja siis läksin järgmine aasta tagasi, siis kui ma 13 olin. Võitsin selle võistluse, sain kohe ka uue aasta alguses X-Gamesile kutse. Ma võib-olla loeks seda punkti oma sükkseks karjääri nii-öelda alguseks. Kelly Sildor ilmus pilti juba tegelikult spordimeedias pakkunud kuskil 2012-13, sinna kanti kuskile. 2014 Sotši olümpiaajal juba räägiti, et olge valmis 4 aasta pärast tuleb meil sportlane, kes tuleb võtab medaleid. Ta oligi toona äkki 12-aastane tüdrukat, juba temast siis nähti tegelikult väga suurt potentsiaali ja leiti, et Eesti talispordis on temas uus tegija. Ma olingi 13, kui ma esimese X-Gamesi võitsin. Pärast seda ma vist kohe isegi MK-del ei saanud võistlema hakata, kuna MK-del on nii-öelda see vanusepiir, mis on see 15. Et siis sellega ma pidin ikkagi veel paar aastat ootama, aga saingi siis nendel tiutuuridel käia, X-Gamesidel. Juhtum hakkas siis, kui ta oli 2015 aasta lõpp, detsembrikuu. Esmalt oli tiutuuri kvalifikatsioon, kui õigesti mäletan, ta sai vist 2. koha. Päev või 2 hiljem oli finaal, seal ta võitis ja siis läks suur aplaava lahti. Kõik olid lennuvaamas vastas ja seal taheti, et ikka peab olema aasta parima naissportlaste valimisel ja kindlasti see asi läks kohe nagu hästi suureks. Kelly X-mängudel alustas ju järjepanud võitudega, 2016 sai kullaga ja 2017 oli pargisõidusõit ja lisaks sai siis toona ju Big-Airi proovida. Ma olen lihtsalt nii õnnelik ja suur aitäh teile kõigile, et te mulle kaasa elate ja mind toetate. Sai hõbeda 2018 ja traumatid vahele 2019 sai esimeseks naiseks, kes ju 3 medalit võitnud ühtelt X-mängudelt ja siis sealt tuli edasi veel, kus ta sai need 2 kulda ja siis veel viimati oli nüüd ju Pekingi taliolümpia aastal sai veel rennis veel 1 kulla juurde. 6 kulda, et on ikkagi, kui ma õigesti mäletan, ta oli vist kõige rohkem medaleid võitnud teismeel näkki. Midagi ei juhtunud. Äkki see ei ole klaas, ma ei tea.
sain. Kahjuks läks liiga puruks. Nii puruks, kurat, et ma ei saa siit hästi. Ma proovime. See on kui päris võistlussuusad. Päris võistlussuusad. On või? Jah. Kas nad sul nendega midagi võitled ka või? Ei, kahjuks mitte. Mis jõuad? Need on sõpratele. Nii, ma annan nüüd kepid. Jaa. Nii, lähme üles siis meie. Mul on üks idee, mida ma tahan teha. Ma ei ole seda praegu teostanud. On siuke mõte, kuna see teema on sul siuke traagiline, eks. Võiks teha siukse portree, et ma lõun ära ühe peegli, ma pildistasin seda kaksidegi. Kas see sobiks sulle? Jaa. Iseenesest kuulus fotograaf Vincent Viikas. Mis mul ju veel need mõtted piltide osas on, et mul on paar erinevad mingid outfit'e kaasas. Ma tahaks, või noh, kui palju üldse erinevaid mingid outfit'e või pilte. Kindlasti nende suusassidega teha. Ma tahaksin just sellise teha. Umbes sellise. Noh, siin on mingid siukest. Noh, see on muidugi Charlize Theron, eks ole, ja maailmaklassi näitleja. Ilupilt on ju. Ma ei tea, üks mingi siuke kleidike, mis ma võtsin. Siuke lühem, ma ise mõtlesin, et panna see koos saabastega. Aga no nüüd sõltubki, et mis pilte me täpselt teha tahame. Siis mul on siuke natukene traagilisem kleit. Siuke ka nagu pikk kleit, mis võib-olla kuidagi ei toimiks. Väga hea. Et me mängiksime natukene siukse tumedama poolega ja siis teeme mõned siuksed nagu, nii nagu sina oled pildi ka, eks ole muidu. Sportlane ei pea olema ainult sportlane. Et tegelikult ju sportlane ka, kui on nagu põhimõtteliselt bränd ja selle ümber saab nii palju erinevaid asju ehitada. Et ma kindlasti näen, et sportlane ei pea olema ainult sportlane ja võib ka elus nagu teisi asju teha ja tegelikult on ka noh, tippspordi kõrvalt hea vahel mingeid teisi asju teha, et see ikkagi nii-öelda vaim puhkab vahepeal sellest spordi tegemisest, et ma küll alati nii-öelda üritan ikkagi igat võimalust ära kasutada, kui ma saan ka midagi muud teha. Praegu ongi siis Kroonika pildistamise jaoks, et Kroonikas siis ilmub ka artikkel nii-öelda siis selle, või noh, seoses sellega, et see dokumentaal välja tuleb ja sellega seoses siis intervjuu ja siis sinna juurde siis teeme täna pilte. Tegelikkusest Tõnis põhimõtteliselt kunagi tegelikult üldse tellis selle filmi. Tema on, noh, ma ei tea, aastaid tagasi oma allkirja sinna lepingule alla pannud, et on okei seal, et sellest seda filmi tehakse, et põhimõtteliselt on ise nii-öelda telli, et nüüd nagu öelda, et mina siin mingit filmi olen teinud, tegelikult mina ju isegi ei ole filmi teinud, et mina põhimõtteliselt, noh, et ikkagi on nii-öelda filmi tegijad, kes on teinud, et see film on lihtsalt minust. Su emps on näinud mitu korda juba? Täna on üks päev enne seda doki esilinastust, et ilmselgelt oli nii-öelda oodata mingit postitust või mingit seisukohta nende poolt. Aga lihtsalt see ongi minu arust nii jabur, et nad tegelikult ju pole ka ise nii-öelda seda filmi üldse näinud, et nad tegelikult ju ei tea, millest nad räägivad või mis seal üldse sees on, et minu arust lihtsalt nagu alusetu nii-öelda statement justkui, et jah, lihtsalt nagu nõme nagu tegeleda selliste asjadega pidevalt ja elu oleks palju lihtsam, kui ei peaks nende asjadega tegelema. Et ega siin nagu muud ei olegi. Aga noh, eks nüüd selle tõttu ka on nii-öelda telefon rohkem punane, et tahetakse ka selle osas kommentaari, aga mul on lihtsalt täna ja homme nii nagu hüvatud päevad, et ma reaalselt pole isegi jõudnud nagu, ma ei tea, sõnumeid üldse lugeda, mis nagu kas või sõbrad mulle kirjutanud on, et nagu lihtsalt täiesti üks kohtumine või üks intervjuu teist taga. Kelly on ikka mega tubli, et ta suudab nendele küsimustele vastata ja olla nagu pildis ja rahulik ja et igaüks ilmselt ei suudaks. Nii võtame siia peale alla. Üksteisega pahandamine ning kohtuvaidlused ei ole kuidagi eeskujuks teistele väikese Eesti peredele, kes on teie võistlemistele pikalt kaasa olnud pööd hoidnud. Ehk on abiks paar korda pühapäeval kirikusse ja tõsiselt kuulata jutlusi. Kirkid Mardi, kes nii-öelda siis ennast Henri manageриks väidab, et on ja no siis ta on ka vist nagu usklik, kes ta ka mingi kirikusse kutsunud ja mingi... Nagu... Kui sa oled nagu Henri manager, miks sa ei ütle talle, et ta mu ühendust võtta, et ta muga räägiks? Et miks sina pead tegema kõik, on ju? Ma ütlesin Uus-Meremaal olles mitu korda, nagu iga kord, kui ma Henrit Mäel nägin, tere neile. Mitu korda mulle tere vastu. Ka seal, jah? Jah, mitu korda mulle tere vastu, et ütlen 0. Ole endisse tõmbunud, sest see pilt iseenesest räägib seda sinu lugu
see ei ole tore lugu tegelikult. Et proovime selle emotsiooni kätte saada. No 2019 oli veel see talv jah, kus nad käisid siis niimoodi, et Kelly, Tõnis, Henri kolmekesi põhjust laagerdasid. Vist Lillen ka, võin eksida, aga ma arvan, et äkki kuskil käis nad kaasas. Siis sellest MM-tiitli järel aina rohkemaks tuleme seda, et Lillen hakkab ka kaasas käima, et nüüd tulebki see peretiim on ju, mis pidi tegelikult tulema juba ju enne Pyeongchangi olümpiat, aga lükkus edasi, kuna Kelly tuli palju vigastus. Ja vaata mulle silmadega silma. 2019 sügisel jah, siis hakkas tulema välja see lugu, et asjad ei ole nii, nagu on välja paistnud. Kelly tuli ka sealt Uus-Meremaalt tuli tagasi, et see oli ka algus oli see, et peab koolis olema, et ikkagi mõtlesime, et teeme teistmoodi ja et ikkagi, et Kelly tuleb uus treener ja ma ei tea, Tõnis teeb koos Henriga ja seda asja kuidagi kommunikeeriti nagu nii välja, aga ilmselt oli selge, et seal asjad ei ole päris nii nii-öelda mustvalged, nagu sellisel kuna välja paistsid. Enne seda tundus, et kõik nagu oleks adusalt, aga see suur eesmärk, mis oli see Pyeongchangi olümpiakuld ja siin olümpia jäi minemata ja siis jäi see nii-öelda kuldmedal võitmata. See nüüd võib-olla minu nii-öelda siis hinnang kõrvalt vaadast, aga ütleme sealt hakkasid asjad kuidagi siis nii-öelda mõranema. Ma ei olnud enam seda ühtset nii-öelda siis kuidagi tiimi või ühtset sellist arusaama asjadest. 13 aasta, 14 aastane tüdruk teeb selliseid trikke. Ma mäletan, kui ma olen mäel ka käinud temaga võistluse kajastamas, ega siis oled seal usalifti ootad midagi. Siis tuleb üks laps, tahab temaga pilti teha, tuleb teine, tahab temaga pilti teha. Siis on mõni vanem, kes tahab temaga pilti teha. Selles ringkonnast on ikkagi väga nagu tuntud tegija. Tema puhul ka just see, ikkagi kui ta räägib, ta on niisugused tagasihoidlik ja selline malve ja inimestel lihtsalt nagu meeldib nagu see. Mulle tundub, et ta on jah, see nii-öelda oma olemusega on ikkagi inimesed ära võlunud, ütleme niimoodi. Pala ka? Ei, praegu on hea soe. Veel. Õigus, sul oli jahe. Väga hea, väga õige. Nüüd ma tahaksin näha sul viilusse näies. Kas mul ei olnud enne selline? Ei, ma räägin seda lihtsalt, et mismoodi ma seda pilti näen. Ma tahaksin, et nüüd sa oled pilti peal süüke, kui suures, et lähen ja panen kõik asjad ära. See oleks lahe. Tõsta natuke nõu. Tead, ilmselt on nagu paljud jaoks eeskuju, eelkõige ikkagi tippsportlane jätkuvalt. Et see on ikkagi, ma arvan, tema nii-öelda esmane amet, ütleme niimoodi. Samas tal on ju ka, kõik ju teame, et tal on, ma ei tea, modellindus pakub suurt huvi. Mõnes mõttes ta on ju ka tänapäeva mõistes ta on sotsiaalmeedia staar, endal väga palju jälgijaid. Et eks ta ongi, ütleme, kes Kelly on ometi nähtus nagu, et millist on, et teda nii-öelda paari sõnaga iseloomustada, kirjeldada on ilmselgelt nagu keeruline. Temast on tehtud ju Barbi nukk ja film ja kogu nii-öelda temaga ümber olev elab ju oma elu. Ma tegelikult isegi väga vara järganud vist mingi 6:30. Või mis tegelikult on ikkagi minu suhtes suht varas tavaliselt. Ma ei tea, ma magan, ma arvan, iga päev mingi 90 ikka. Ma eile ka pidin suht varakult ärkama, siis see algus on ikka nagu mega raske. Aga tegelikult see kõige pikem päev ei ole. Või tähendab õhtul, see esilinastus on vist kell 7, et nagu natukene ikkagi tuleb nii-öelda pikk päev, aga samas praegu hommikupool on mingid intervjuud ja toimetused ja siis tegelikult on päeva peal keskel nagu vaba aega. No täna mul näiteks on 3 intervjuud. Eile oli mul tegelikult ainult 1 intervjuu, aga oli see pildistamine. No tegelikult nüüd nagu tänasega vist jääb nagu natukene vaiksemaks nende intervjuude poole pealt, aga siis ma pean käima veel nendel filmi siis mingi eriseanssidel, siis ka nagu mingi nädal aega juhti iga õhtu kuskil, ma ei tea, Viljandis ja Tartus ja Pärnus. Nii et see võtab omajagu aega. Tšau! Tšau! Ise saad jookis, kui ilus. Sa oled ka? Tavapära.
Kas su film on juba kinodes ka? Ei, täna on esilinastus. On või? Jah. Kui äge. Nii et ja lõpuks ometi. See on ka nii kaua aega võtnud, et mul nagu hea meel, et saab nüüd nagu ühele poole sellega. Nii äge, ma tahaks väga näha. Et me lendame esmaspäeval minema 2 kuuks, aga ma tahaks väga loota, et saame enne seda käia vaatamas. Jah. Aga... Sul on filmi Facebook või sinu oma? Filmil on ka. Filmi oma? Seal on info. Kuule, aga edu siis. Jaa, aitäh sulle. Tšau. Tegelikult üldiselt vist intervjuude need küsimused on suhteliselt samad. Et eks nad võib-olla natukene nagu varieeruvad. Aga ma ei tea, minu arust see on parem kui need küsimused, võib-olla mida spordi kohta küsitakse, et millal jälle võistlema lähed ja mis tunne on, et neid küsimusi on, nendele küsimustele olen saanud elus nagu kordades rohkem vastata, et praegu see on ikkagi mingil määral siuke nagu vaheldus või põnev, et küsitakse nende teistsuguseid asju kui tavaliselt minu käest. See filmi ju tegelikult hakatigi tegema vist, ma ei tea, kas umbes 8 aastat tagasi. Et tegelikult ma arvan, terve see aeg ma just küll olen oodanud, et see nagu valmis saaks või välja tuleks. Aitäh Ingelale ja me jätkame siit nüüd järgmise teemaga. Täna esilinastub uus kodumaine dokumentaalfilm, mis kannab pealkirja Kelly, kellegi teise unistus ja peategelane Kelly ehk Kelly Sildaru on meil täna ka üks külaline. Tere hommikust! Tere hommikust! Ja Helen Lõhmus, kes on selle filmi üks režissööridest, eks ole? Tere hommikust teile! Tere! Aga mis tunne oli olla dokfilmi tähelepanu keskpunktis? Alguses oli ikka päris raske, et oli, kui prantslased nende filmimist alustasid, siis tegelikult igal pool käidi mul kaameraga järgi. Et võib-olla küll kõiki neid asju ei pannud alati sisse, aga ikkagi kuidagi, siuke ei saa võib-olla päris vabalt olla. Et jah, et eks see vajas alguses kindlasti päris palju harjumist. I just remember seeing her go. See valu on ikka veel temas. Täitõde ei kirjutatud lõputi kunagi. Kelly, Helen, aitäh tulemast meile täna hommikul külla. Edu! Suur aitäh! Telehommik jätkab. Aitäh teile! Aitäh! Tõesti väga, selles mõttes, ma olen ühe korra ära näinud ja teeme kohale siia. Et mulle väga meeldis. Mulle väga meeldis. Nii, natuke ettepoole, muidu te lähete sinna pimedusse. Kuidas võitled sellistega? Ja. Vahendeid valimata lihtsalt nagu ja selles mõttes, kui ta nüüd kohtlub, me täna veel ootame ära, et kas ta järsku paneb täna meelega vaata kohtusse, siis keelata ära. Et sinna me oleme ka nagu eelkirjad ja asjad saatnud. Et võimalust neil veel on, aga iga päev saame lähemal. Jaa, sest mõtlesingi, et kui lugesin Delfis seda kommentaari, mis on, ma ütlesin, et seal ei olnud väga midagi, see oli lihtsalt nagu mingi, et nad ei saa midagi avaldada. Kusjuures ma vaatasin, mis on naljakas, see Henry selle postituse seal Facebooki all on hästi palju sellist nagu suvalist pläma ja siis kusjuures see minu viibadl, mis ma ütlesin, et me oleme nagu kõike seadusi nagu selles mõttes kinni pidanud, nii edasi, seal all on see, et kuule see Henry on täiesti ajupestud ja mingid nagu järjest kommentaarid, mul oli niimoodi Jaa, tore. Teeme salvestuse tagapool stuudios. Hästi. Tahad vett või kohvi? Ma vist ei ole, ei soovi, aitäh. Freestyle-suusatajast Kelly Sildarust vändatud dokumentaalfilm jõuab sel nädalal lõpuks Eesti kinodesse ja nüüd saame filmi teemal rääkida peategelase endaga. Tere tulemast, Kelly! Tere hommikust! No juba praegu on filmi teemal jõudnud ikkagi meediasse värske uudis. Sinu vend Henry tahab, et tema ja isaga seotud kaadrid filmist eemaldataks. Miks te ei taha neid kaadreid eemaldada? Ma arvan, et siin ei ole minuga otseselt mingit pistmist, et mina ei ole ju tegelikult isegi filmitegija. Mina ei ole mingeid kaadreid sinna valinud. Nendel hetkedel, kui sa tundsid juba, et sul on raske, sa oled ületreenitud või tahaks lihtsalt kurta kellelegi, kas sul oli kedagi veel välist, kelle toetuse peale üldse loota? Number 1 tugiisik oli minu ema, kellega ma sain kõike jagada
ja kes nii-öelda ka väga palju mind toetas. Muidugi ka Mihkel oli alati olemas ja nii-öelda kuulas kõik mu mured ära. Ja veel, kes nii-öelda mulle toeks oli kindlasti mu füsioterapeut, kellega ma sain siis nii-öelda avameelselt ka kõigest nagu rääkida ja oma nii-öelda muresi jagada. Aitäh Raadio 2 külla tulemast, meiega oli Kelly Sildaru. See niigi nagu ebameeldiv teema, et ütles ise ka, et nagu ei taha sellest teada, ei taha rääkida, kes ma mingit seid, kuidas sa nagu küsid nagu nii otse neid küsimusi ja järjest ka veel nagu mingi kordavad sööki. Aga no mis seal ikka? Teil värsket apelsinimahla on? Ma võtaksin ühe värske apelsinimahla siis. Mäletad sa ka, et millist lugu see film pidi sinust rääkima? See, mida toona film hakati? Mulle meeldib, et seda täpsemalt, millal seda alustati, kui ma ise? No ma otsin vanad artiklid üles, 2016 november oli vist see aeg. Okei. Ma olin nii noor sel ajal ja tegelikult kõiki seda nii-öelda asja või no nii-öelda isa oli pigem see, kes neid kõiki mingeid asju kokku leppis ja nii-öelda läbi rääkis. Aitäh! Et mina nii-öelda täpselt, ma ei tea, kas ma tolle nagu teadsin, et millest see nagu film täpselt tuleb, aga pigem ikkagi oli sellest minu nii-öelda spordikarjäärist ja äkki see pidi alguses olema kuni põhimõtteliselt minu teekond siis olümpiamängudeni. Aga kuna ma sain siis ju enne olümpiamänge vigastada, et siis nad pidid tegema selle siis kuni minu tagasitulekuni ja siis seal pidigi tegelikult vist nagu filmi lõpp olema, et nad pidid filmimas kuni, ma ei tea, 2019 kevadel ikka. Suvel käid Eestis veel ja Prantsus käisid filmimas, et paneme viimased kaadrid paika ja äkki sügisel tuleb film isegi välja 2020 algus või niisugust. Veame 2019 siis sügisel asjad läksid kehvasti ja läksid nii-öelda laiali ära ja siis pandi ka teine versioon nii-öelda Kalev alla. Ja siis järgmisena tuli siis Helen Lõhmus, kes hakkas seda filmi ja prantslaste alustatud nagu edasi viima. 2020 äkki vist hakkas temast tegema ja sealt on ikkagi pikalt seda tehtud, nüüd siis 4 aastat hiljem või 5 aastat hiljem, nüüd on siis see film lõpuks nagu valmis ja nüüd on see hoopis 3. suund, et oli see, et Kelly kellegi teise unistus ehk siis nagu räägib sellest, et kuidas siis oli nagu isa unistus, et Kellist saaks tippsportlane. Mina ise ei mäleta, kelle nüüd ütles ka just, et mis näitasid mulle mingit lõiku sellest, mis nad on kokku pannud ja siis ma nagu saingi aru, et mul oli lihtsalt endal nii nagu ebamugav seda nagu vaadata, et kuidas mu isast oli kuidagi nii suursugune siuke mingi pilt nagu maalitud, et on nii tore ja nii hea ja siis ma mõtlesingi, et see tegelikult päriselt see ju ei ole nii, et ja siis ma vist lihtsalt nii-öelda rääkisingi neile oma loo ära, et kuidas see tegelikult on ja siis kuidagi meil nagu sündis siukene ühine mõte vist, et see film nagu veel kord nagu ümber teha. Tere õhtust siit Ülemiste keskusest, kus tõepoolest juba loetud minutite pärast esile astub Kelly Sildaru värske dokumentaarfilm Kelly kellegi teise unistus. Tšau, aitäh! Aitäh! Väga armas, aitäh! Nagu sina, aga püsivalt. Aitäh! Tšau! Tore näha! Palju õnne sulle! Tšau, aitäh! Aitäh! Mis kellast ise siin oled siis? 6. Ma ei tea, mis kell on, ma ei ole kella. Me ennem kohal. Mis kell on? 3:30 või? Juba kell nii kiiresti läinud. Mis kell see saali minemine peaks? 7 vist. Saali minemine, nagu või film hakkab 7. Miks see on üldse, ma ei mäleta? 1,5 tundi. Tahtsin sulle palju õnne soovida filmi puhul. Aitäh. Ma ei tea, kas Lilli, ma ei näinud, kas keegi tõi Lilli. Ja mõned tõid. Väga tore. Aitäh. Ja, ma siis räägin. Tule tagasi. Nagu ma ei tule? Siis on halvasti. Olgu ma siis tule. Sa oled öelnud, et sa ise oled seda vist 4 korda näinud. Mis tundeid seal vaatamine sinust tekitab? On sulle vaatajale mõni kindel koht ka filmist välja tuua? Mis see kellegi teise unistus siis on? Kas sa tahad seda kindlasti küsida või? Aga kui ma ei taha sellele küsimusele vastata? Siis ütled, et ma ei taha sellele vastata. Siis ma küsin, millest film räägib.
Kuidas sa kommenteerid seda, et vend palus ennast filmist välja võtta? Ma arvan, et see, et ta midagi sükest palus või sükse postuse tegi, oli väga ootuspärane, aga ma arvan, et siin nagu rohkem väga ei olegi seda teemat kommenteerida. See meedia keskmes olemine ei ole kerge. Vaata, see tundub kerge, aga ta tegelikult ei ole kerge. Mina näen, et ta seal kuskil taga elab üle neid asju, aga me oleme suutnud ühiselt nagu teha oma asja, tutvustada enda filmi ja loota, et inimesed seda vaatavad. Ise ka nõus väikse intervjuu alla või? Filmi kohta, ma kaitsen oma ema, ta ei soovi. Ta ei soovi. Palun vastada seda. Aitäh. Kellil on imeline oskus jääda nagu rahulikuks ja sihikindlaks ja tema julgus, ma seda ei julge ära imetleda. Sa kujutate, kui palju küsimusi Kanal 2 mu käest küsis seda Aliskann. Küsimus kahjuks ma võin enda kuidagi see. Aga ta lihtsalt niimoodi õngitses seda nagu Henri teemat ja jõhker lihtsalt, jõhker. Ma loodan, et see lugu paneb mõtlema. Ma ei saa ütelda, et me tulime tohutute vastustega. Pigem me tulimegi teemat tõstatusega. Et me tahtsime, et meie kui ühiskond vaataks otsa ühele valukohale, mis meil on, ja siis ühiskonnana kõik koos arutaksime. I am the starter because I met the Sildaru family when she was 7-8 years old, 17 years ago. And I started filming her in 2008 and I started the documentary in 2014. It's 10 years to push it and fix it, this movie, and explain what happened in the dark side and the half side, you know. Kõik koos lähete mäe peale, kes siis kõige parem olla suusataja on? Mina. Täiesti kahtluseta? We push this movie is not just a sportwoman movie, it's a social movie because it explains all the mind what happened with the athlete and all the dark side with this athlete. Filmi puhul, ega lõppkokkuvõttes ma vist olen rahul ikkagi. Selles mõttes, ega ta oli väga raske sünnitus, ütleme niimoodi. Teema on karm, tõsine, keeruline. Need lood ei ole lihtsad. Tahtsime väga jääda viisakaks ja siiski ka austada Kellit, et mitte siis ohvrit uuesti ohvristada. Nende piiride kompamine ja otsimine oli ikka selline pikk protsess. Meie puhul võib ütelda, et inimesed tahtsid sellest rääkida. Et kuna see oli nii pikalt hinges ja kuna see teema üldse spordis, no see on selline teema, kõik teavad sellest ja ma isegi ei räägi Kellist, ma lihtsalt räägin nagu sellest tumedast küljest, kõik teavad seda, aga me nagu avalikult veel nagu vaevu kuidagi hakkame nagu vaikselt ütlema midagigi. Kelly called me because she was really scared. Tule ole vait ikka neist, ma viskan vas vahepeal siit aut. Ma olin reaalselt nagu spordi lõpetamise äärel omadega. That's terrible, you broke people this way. Nagu see valu on ikka veel temas. Täit tõde ei kirjutatud kunagi ära. Aitäh sulle, Kelly. Suur aitäh. Nii ilus mida peal. Aitäh teile. Väga emotsionaalne. Näitab, kui tugev isiksus Kelly ise on ja seda on meil super vaadata. Varsti tuleb see uus monteeritud, mingi vend on mingi, see film oli lööbe.
film paneb selles suhtes kindlasti punkti Kelly võib-olla selle varasemale elule ja tegelikult ta seal filmis ka mainib, et see on nagu sellega lõpeb see olümpiaperiood justkui, ilmselt tegelikult see periood sai natuke varem juba läbi. Nii armas. Nii julges sinust tõesti, väga julge, aitäh sulle. Aitäh, väga armas, et tulite. Meil on uus olümpiatsükkel juba käima läinud ja meie töö nagu tundub, et töötab päris hästi omavahel ka ja siit on edasi minna. Ja aitäh, et tulid. Ja suhtleme, teeme midagi meie juures. Gita-vitsak, jah? Ja, väga äge. Ilus. Kuna ma natuke näist asjadest kursis ka tänu sellele, et ma ka mingimaise ravitiimis olin, siis võib-olla mul ei ole niivõrd üllatav, aga ütleme kokkuvõttes, kui kogu seda lugu vaadata, siis ma arvan, et see samastub palju, et Eestis on ka palju selliseid juhte, lihtsalt, et üks selline tippsportlane tuleb sellest rääkima, see on kahtlemata väga vaha ja seda enesekindlust alati on. Ma arvan, see ongi tema päästnud, et see eneseusk, enesekindlus. Kui kuulad ühte poolt, kuulad teist poolt, et ma olen vist enne ka öelnud, et see on kaks täiesti vastandlikku maailma, mis nagu ühelt poolt, teiselt poolt nagu vastu peegeldavad. Kui ütlete anda Tõnisele nii-öelda platvormi ja teed film, et siis me näeks hoopis teistsugust filmi siin praegu. Ma olen täna söönud, hommikul sõin päris restos ühe toasti ja siis sõin 8 sushit ja see on kõik, mis ma täna söönud olen. Aga mul isegi ei ole kõhtuhi kõikide nagu närvidest. Saame enne sööme popcorni ja muidu oli viimane ka. Enamus minu karjääri treenis mind minu isa. Kellega koos meil olid väga palju väga häid saavutusi. Kahjuks ühel hetkel see kõik ei läinud enam nii hästi, kogu see meie vaheline suhe. Siis 2019 aastal ma otsustasin isaga treenimise lõpetada. Ma tundsin, et see ei olnud minul enam väga tervislik. Pärast kõiki neid konflikte isaga ma võib-olla ei usaldanud väga paljusid inimesi ja mul oli võib-olla raske just nii-öelda võõrast inimest hakata usaldama, kelle ma võiks endale treeneriks võtta. Ja kuna Mihkel oli sellel hetkel juba minu elukaaslane, siis kuidagi tundus loomulik teha siukene switch kuidagi, et Mihkel hakkaks mind treenima. Aga ma ei olegi ametlikult õnnes momenti esilmast. Suur aitäh. Ise tunned ennast. Hästi, siuke natuke nagu pingelangus. Et nüüd lõpuks on ka kodupublik näinud. Ja kuidagi sellega on nüüd mingil määral nagu esialgu ühel pool või kuidagi, et see... Peatükki saab nüüd kinni panna lõplikult, seda ma isegi ei ütleks, sest et siin kindlasti see kõik ei lõppe nii-öelda selle tänase esilinastusega. Mis täna on need peamised etteheited sul isale, kui sa jätad võib-olla need peretüli emotsionaalid kõrvale? Just ongi see, et treenerina ta ei kuulanud, ta ei võtnud arvesse minu võib-olla soove, minu ettepanekuid või ma isegi ei tea, kas ma tol hetkel tegin neid ettepanekuid, sest et ma käisin mööda nööri, aga jah, et isegi ühel hetkel, kui ma hakkasin ettepanekuid tegema või arvamust avaldama, et ei võtnud seda kuulda ja siis oligi, et üks asi nii-öelda 5 teiseni, kuni asjad lõpuks läksidki kodus nii-öelda inetuks ära ja siis see oli ka see, kus nii-öelda minul see lõplik klikk nii-öelda ära käis, et nii ei saa edasi minna. No sealt ilmist tuli ka väljas, et te Henriga olite ju väga lähedus, et teil vanusevahe ei ole ka nii suur. Mis tunded sul selles mõttes täna on, et kui sa mõtled, et teil omavahel väga suurt suhtlust ei ole, nii palju kui ma aru saan, ja Henri täna tegelikult ju treenib isaga edasi? Eks ole raske, et minu jaoks on alati pere hästi olulisel kohal olnud, eriti nii-öelda suhted oma vennaga, et mul on nagu väga kahju, et see asi kõik on nii-öelda nii kaugele läinud, et ma ei saa enam oma vennaga suhelda, mida ma väga sooviksin teha, aga paraku suhtlemiseks on 2 poolt vaja, et ma võin pingutada, kui palju ma tahan, aga kui teine pool kuidagi vastu ei tule või seda ei soovi, siis minust üksi on vähe kasu. Kas sa näed, et teil võiks tulla veel mingi leppimine, kas siis isa või vennaga? Ma tahaks loota, et see juhtub. Kas see juhtub päriselt või millal see juhtub, sellele mul ei ole praegu vastust.
Pane ka juurde siis sama selle kohtu case'i on, paratamatult see käib temaga kaasas. Kui tema nime nagu mainida, siis ikka alati kui siin seal küsitakse, et mis seis sellega jälle on. Minu ja minu isa teema on juba päris pikalt üleval olnud ja ma arvan, me mõlemad oleme seda mingil määral päris palju juba avalikult lahanud ja ma väga tahaksin keerata oma elus uue lehekülje ja võib-olla mitte nii palju selles minevikus kinni olla. Ma nagu väga pikalt ei tahaks üldse seda teemat kommenteerida ja tahaksingi pigem lihtsalt nagu uue lehekülje keerata ja nii-öelda oma uute eesmärkide poole püüelda ja et keskenduda ainult sellele. Vastavalt perekonnaseadusele. Loodetavasti see asi ükskord nagu laheneb nii, et kõik saavad sporti edasi teha ja elu läheb nagu edasi. Millal see laheneb, seda muidugi väga keeruline öelda. No mul natukene on, aga või nad võivad selle ära ka võtta. Mul endale tegelikult väga see ei meeldi, aga kui nad tegi niimoodi, siis või ma... Aega vist on. Nii see taha. Selles suhtes nad peavad sinuga vaatama nii loori, kuidas panna. Sest ma võin teoreetselt tagasi minna ja öelda, et võtke see lokk välja. Sind ennast häirib see, siis sa võid seda teha. Okei, siis teen seda. Jah. Tuurikatlas oleme praegu Tallinn Fashion Week raames ja siis täna olen modell hoopis ja kõnnin Mammu shows. No tagasiside on mega positiivne olnud, et ma käisin eile Kaasal Ülemiste keskuses Apollos sellel eriseanssil. Meil lihtsalt oli tore Q&A ja no kõik inimesed olid mega nagu toetavad, et see oli täiega tore. Ma sain täna hommikul kaua magada, sest praegu kõik viimased päevad, ma arvan, ma olen maganud nagu mingi 5-6 tundi öösel ainult. Et täna mul oli vist peaaegu 11 või 10 tunnine uni, nii et magasin korralikult välja ennast. Mammu saatis tagasi, et kas saaks need lokid ka välja võtta. Mis siin need lained on väiksed? Ei ole kumba? Ei, mul ei ole, mul on hästi. Sai sirgeks või? Kevitame teise poole. Nii, hästi. Super, suur aitäh. Ehted, kellad, kelli. Kas keegi vaatab seda, et ehted oleks? Neil on võrk ja panedele ju mõlemad. Mul esimesed korrad ikka oli närv sees ka ja kõige rohkem vist närvi tekitab just see, kui või see, et peab kiiresti riideid vahetama, et see on nagu see hirmutavam või raskem osa. Kuidas sul on reid? Ja harjumatu on, ma täitsa aus olen, aga ma mõtlen nagu tegemise paljudel, no Brigitta oli nagu geisha. Ta oli näost täiesti mingi valges. Ma valin oma modelle alati väga hoolikalt, ma ei võta kedagi juhuslikult. Ma eelnevalt olen kas nendega koostööd teinud või ma olen vaadanud, kuidas nad kõnnivad, milline nende suhtumine on. Et selles osas modelli valik on minu jaoks väga oluline alati showdes, sellepärast ma olengi enamus ajast, kui ma ühe modelliga hakkan koostööd tegema, siis tavaliselt ta läheb niimoodi, osad on juba 10 aastat käivad. Okei, vaata, sul on see punane on seal all, eks ju. Sa saad teha nagu mida iganes nendega, sest jaa, vaata, siis tuleb see punane siit alt. Vaata ise peeglist, jaa. Hakkab pihta, et siis oleme valmis siin. Okei, too ikka, jaa. Vaata korra ise. Sest sa võid seal nagu teha rohkem poose, eks ju. Sa võid olla seal, vaata, kui see show algus on, eks ju, siis sa võid seal juba nagu ülbelt nagu niimoodi seista, siis see tuleb sinu peale. Sa lased 1, 2 ja siis lähed. Vaata, kui läheb valgeks, siis ma ootan. Jaa, vaata, tuleb see tümakas lihtsalt, et nad siis näevad korraks, võtavad selle fookuse. Pruut selle kimbuga me valgustust ei teinki. Ei, aga meil pidi olema see kaameramees, kes peab võtma selle... Liilian!
no see on sihuke suht närviline keskkond, sest et keegi ei tea, kuhu joosta, mida, kus on kadunud aluspesu, kelle kingad on kelle jalas, aga see läheb seal hästi ruttu. Kui muidu ei tule närvi sisse, siis seal taga ikka korraks nagu ikka tuleb. Liisa, Kelly, jah, Liisa. Egita, Merili, kas need kõik siin või? We're black, we're heathens. You're too dressed up, you're too dressed down. You look like you've let yourself go. Pööra, ma teen luku lahti. Oota. Nii, läks. Nüüd on nii. Näita. Look gorgeous. Ja, mine valmis. Ja. Kas me oleme Kelliks valmis? Kelli pruutkleit ruttu valmis panna. Kus ta on? Kus Kelli on? Võtke keegi, kes on valmis. Mis see peavõru on? Peavõru, otsige palun üks. Ja. Hoia seda. Tulge appi mulle pruutkleiti panema. Okei, pane ruttu loor ära. Siia. Ja. No mine. Marry me. Aitab teie või? Ja ei, see on tegelikult okei. See on nagu, pead hoidma pead juba. Ma ei tea, kuidas me saame, et ta niimoodi hoiaks. Nii on ta praegu, vaata super ilus, eks ju. Oota, Kelli tuleb siit poolt jah. Nüüd tuleb siit saada juba kimbu ära anda. Näe. Ma arvan, mul läks hästi. Ma pole veel nii-öelda neid videoid ise vaadanud. Muidugi, eks mul veits siuke närvik oli seis ja siuke natuke nagu lava peal ka, ma arvan, siuke õrnvärin või närv sees, aga see käib asja juurde. Aga üldiselt ma arvan, läks hästi ja see viimane pruutkleit ka ja see laul ja kogu seda läks nagu temaatikaga nii hästi kokku. Ma arvan, et väga hästi läks. Ma arvan, et see jõuline, enesekindel naine, kellena ma nüüd oma kollektsiooni presenteerin, nagu ma ütlen, no bullshit era, aitab küll, et see võeti väga hästi vastu. Igapäevaselt jõuame selleni, kuidas nagu lihtsalt nagu keegi on võtnud voli sinu eluga käituda nagu ebaõiglaselt.
ja see kollektsioon oligi nagu jõulisest nagu femme fatale naisest, nagu te nägite, seal olid munad laval ehk siis munadega naisest, aga see läks edasi mustvalgest kuni valgeni, ehk siis kui sa meiega hästi käitud, siis lõpuks tuleb see malbe pool ka välja. Kelly sai juba eelmine kord väga hästi hakkama, sellepärast ta siia valitigi. Ja Kelly selline pehmus, ütleme, kui ta naisena on hästi tugev, siis tema välimus ja oleks on hästi pehme ja malbe ja see oligi nagu teadlik valik teda sinna lõppu ka panna. Kelly, arvestades Kelly lugu, et see on nagu kuidagi täielik, täiesti õige show, kus ta osales. Kelly on super ilus. Nii ongi. Et me oleme juba käinud siin mõned aastad, et Kellyle alati meeldib Fashioni liigil käia, kõndida ja ma loodan, et tuleb hästi tulevikus sellega. See näed vapustab välja, see avanumber, avaklient, kuidas see sellise film fatalline tunneb väga hästi, väga enesekindlasti tuli. Ja millised emotsioone siis oma armsamad pruutliidus sinu klikides? Suurepärased emotsioone, et Kellyle väga tõesti tõesti läheb. Nii, aga kas siis nüüd läheb samu kindlusele lähemale ka või? Näitab jah. Hello. Everything okay? No. I think I broke my left knee. Kelly. See ei ole lihtsalt võimalik. See lihtsalt ei ole võimalik. Ei ta üldse pikka. Ütleme, kas on selline asi nagu valu teeb praegu või ei tee? Pigem ei tee. Ütleme, ma siit katsun kuskilt. Pigem ei. Noh, samas vaata, sul muidu ei ole nii paiste läinud isegi, on ju. See on nagu... Ei saa korraga vaadata ka, on ju. Miks ta nii vastus listati mulle? Thank you.